Bueno, pues aquí tenéis a Currillo. Está muy relajado. ¿Eh, Curro? Estuviste en buen baño, tienes un color de pluma perfecto y bonito. ¿Eh? Aquí está en su jaula, que está el tío, vamos. Se la mata abierta un poquito, pero no sale. Cuando está así es porque está tranquilito y se queda en su jaulita. Vamos, está en la gloria el tío ahí.